Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duwá Mog Borma kúni loi erá aiccí Malaysia mazé, Malaysiar fulicor torfóttu dóri baade aziya kuthor mazé tuillé dé dui zagat diyan hóbor bái inol. Diniyan Mog Borma ine kúni goijjé dé Malaysia mazé. Yar baade ar kessú Malaysiar immigration-or operation ókkol solai dé, dóijje dé manúic ókkol, inor babote kessú hóbor asé. Aziya tarík óilde 24 tarík September 2025, aziya din óilde buidbar. Tobe inol, foila cúruttu ziyán niki hóbor asé dé asé, onora zibá niki moigga dekódde asé, eçé foto mazé ya, itar babote. Te hóbor yián Malaysiar Kelantanor ziyán niki Gua Musang hóde asé, Gua Musang ottu publish óiye. Eçé hóbor mazé lekédde, hóde uggúa hóde Bormar decítta morot fua, ítar hóde aziya mahkama magistrate or mazé tulá giyé. Kiyólla hoddé hoilé íte ítar decítta uggúa morot fuare soledde September macór 7 tarikor din mari félai de yíanolla bóliyore. Te yar baade onora zibá foto dekódde asé morot fua moigga, ítar nam óilde Mongzo bóli. Buijjó niya? Te ar íte yót uggúa moigga, ar uggúa moiggare kiyólla íte mari félai den hoddé hoilé, ítara dunúzone hotá huar mazé bazabazi diyé, hotá huar mazé mani ekzonore ekzone obuzabuzir mazé mari félai de en hoiyóre, mani Malaysiar fulicor torfóttu zanai de motafe zanai giyé. Te yar baade aró tolottú kessú detail tofsilor sáte zanai de. Endilla, zibá niki ilzam lagai de moigga asé ya. Toi, ite loiyóre ar uggúa morot fua loiyóre zibá niki hoijja diyé dé asé matamati donor zoriya. King Mong Sui hoiyóre endilla uggúar moot óiye hoór, endilla ekkán Ruma Konsi hoiyóre zibá niki Malaysia mazé lefot bagan asé duwa, lefot baganor mazé endilla hotún gósor dhoilla, urar dhoilla no táke niya táke dé. Endilla zagar mazé óiye dé mamala en hoiyóre leikké wa, ziyán niki Ladang Sonchong hoiyóre Malaysiar Gua Musangor mazé buijjó né Kelantanor. Toi mamala óiye dé endilla azinna thaim 4 baze 30 minitottu dóra dóriyóre azinna 7 baze 10 minitor dormiyanor mazé soledde September macór 7 tarikor din. Buijjó niya? Toi ar ítarar ziyán niki kes asé dé asé, yián Malaysia decór kanun section 302 kanun kes ekkán zibá asé, íba loiyóre solibó. Ite ziyán niki kes mamala goijjé dé asé, kúni goijjé dé asé, yián zodi sóiyi sábut ódden hoddé hoilé endilla 30 bosórottú dóra dóriyóre 40 bosór hañsé hañsé hámaká ziyólor hókum aibó. Yáto zibá niki fáñcir hókum, mootor hókum asé dé asé, íba óit fare. Agor zodi mootor hókum no den hoilé, ziyól aidden hoilé 30 bosórottú dóra dóri 40 bosór. Ó mori betor, Malaysia ma hodún karongor betor bari mare duwa, ziyólor mazé uwa, endilla 12 hañsé hañsé ait fare, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Toi itarar kes ziyán asé dé asé, yián dubara soledde 2000, mani 24, 25 or ya Decemberor 14 tarikká fúnai óibo wapes dubara en hoiyé. Te ar ehón hotá, mamala yián kiyólla óiye dé bout báiyainde buzí, mani buzí no faribá kiyólla maijjé dé endilla uggúa sual foida óibo. Mamala óilde dé kiyán hoddé hoilé morot fua dekódde asé ya, itar beçire endilla ar uggúa moigga ódde itar fúañti ham gorí diyé, íte bóle azadi, mani siba sibi diyé, azadi goijjé dé eriya, azadi hoilé buzótto maiyafuain de morot fuar dormiyanot. Te azadi goijjé dé yián morot fua ite zani faijjé, buijjó né? Zani fari baade ítara dunúzonor dormiyanor mazé afosor mazé maramari óiye, hoijja óiye. Te hoijja ónor zoriya mani ki no hoó, ek hotáte ite mani morot fua itar beçire ze niki siba sibi azazi goijjé dé asé, ítare ite mari félai dé, buzí faijjó né? Te yíanor baza loiyóre morot fua itare só, itar beçi só, endilla aró hoyekzon ítara furafuri sair zonore Malaysiar Kelantanor fulicor torfóttu dóijje dé asé already. Te hér acá gorir onora buzí faijjó bái enol, yián óilde Kelantanor Gua Musangor soledde September macór 7 tarikor mamala, arekkán kúnakunir mamala asé ódde Mog Bormar. Onora fotór mazé dekódde, e dunúzon ódde Mog Borma, Borma decítta itarar dunúzon. Itara dunúzonoré yó ódde kún harabar mamala loiyóre Malaysiar kuthor mazé tuillé dé aziya endilla ekkán hóbor. Foila fúnnila de yián September macór 7 tarikor mamala, ya ziyán fúnodde asé, yián óilde September macór 5 tarikor mamala. Buzí faijjó né? Foilar gán onoráre Malaysiar Kelantanor hoilam, esa ya ziyán niki hoódde asé, yián óilde Ipoh Perar mamala. Toi eçé mamala óilde kiyán hoódde hoilé, eçé duizon ze niki morotfuain dekódde asé ya. Toi itara loiyóre endilla areggúa dode Bormar decítta morotfua ekku fúañti ham goré de eriya itara, buzí faijjó né? Toi itarar torfóttu hámla gorónor zoriya endilla ekkán tokong Cina, mani Cina ókkolor ziín niki hodún Malaysiar mazé itarar bút hána yáto mutti hána asé ya, endilla ekkán ziyán niki Jalan Menglembu hoiyóre asé de asé, Ei yíanor mazé soledde September macór mazé uggúa morotfuar mora lac luwat faiyé. Buijjó né, mora lac luwat fai baade endilla ítare Malaysiar hospitalor mazé loi zai baade zibá niki bodda siyasot hoiyére asé, operation goré de asé forensic department-e, ítarar torfóttu tahkikat gorí saiyé de morotfua ítar moot óiye de, ítare maronor zoriya matár mazé íte trauma ói giyé goi ek hotát, yíanor zoriya ítar moot óiye. Ar ítar moot óiye de yíanor mane cóndo goríyore, suspect goríyore, ítara duní zonore Malaysiar fulicor torfóttu dóijje de. Toi dóri baade ítarare endilla mane giyar mazé rakkíl, rimar mazé loiyóre rakkíl. Yar baade aziya Malaysiar Ipoh ziyán niki mahkama magistrate asé de asé, yíanor mazé ítarare tuille. Tuli baade ítara ziyán niki kes goijjé de asé, ítara duní hosúri goijjé de asé, uggúa morotfuare mari félai de yíanor babote fúnai óiye. Lekin fúnai kesore lamba goríbar age ítara ziyán niki dui zon dekór de asé, ítara duní zone Malaysiar Malay zubano no zane, English zubano no zane. Toi ítara ziyán niki hosúri goijjé de asé, yíanor ilzamo ítarare lagai no farer, ítara torfóttu bála gorí hono kessú hoi no farer mamelar babote. Toi yar baade onora eçe fotót dekó de, eçe ekzonor nam óilde bóle Tin Mong, boic óilde 31 bosór. Ar ekzonor nam óilde Win Naing hoiyére nam, boic óilde 40 bosór. Toi ítara duní zone endilla Malay zuban no zane, English o no zane, etolla bóliyore kesore lamba gorí no fare ar. Toi Malaysiar court-or hákimor torfóttu endilla soledde 2025-or, mane aigde macór October-or 2 tarikor din arbar areggúa kes tarik mukoror goijjé ítarar kesore wafes dubara fúnai goríbolla endilla zibá niki juru bahasa hoó de asé, yáni hotá buzái doiyar yá, hotá buzái doiyar dóloiyóre. Toi ítarar ziyán niki kes asé de asé, yíano ódode Malaysia decór kanun zibá niki section 302 kanun ke section zibá asé, íba loi roibo. Yáni ítara ziyán hosúri goijjé de asé, yían sabut ódde no ódde hoilé fáñcir hókum, mane mootor hókum, yáto 30 bosórottú dóra dóri óre 40 bosóror dormiyanor bútore ziyólor hókum. Toi ziyólor hókum ódde no ódde hoilé endilla zibá niki betor bari mare de asé, íbaye solibo endilla. Toi Malaysiar mazé sirif ítara no, endilla beci zagar mazé beci Mog Borma ókkole nica hái, gaza hái, dhoilla bodilla óiyore, ek eza súri maramarir kes ókkol beci hoilé beci asé. Buzí faijjó niya? Toi hámica Rohingya koumor hóbor hoi, Mog Bormaye ki hosúr goré de Malaysiar mazé, íno mazé mazé onoráre hoón sa, kiyólla koum ínor hásot, fitorot hondilla de yían onoráttu buza foribó. Sirif Bormar decór mazé no, íne kún háraba goré de, oinno decór mazé goré de yían Malaysiar hókumote zani farer. Yar baade Malaysiar immigration-or torfóttu dóra fora goijjé de endilla hokkán hóbor asé, bari bari gorí óre onoráre zanai. Foila cúruttu ziyán niki hóbor dekó de asé, yían Malaysiar Terangganor immigration department-or torfóttu nelai de endilla hóbor. Terangganor immigration-or torfóttu ziyán niki Kuala Terangganor mazé de Marangor mazé diyán zagar mazé kessú operation solai hoó de zana giyé, soledde September-or 22 tarikor din. Ar ítara zibá niki operation sola cúru goijjé de asé, íba endilla binna 10-ottu dóra dóri azina 6 baze foijjonto solaiyé en hoór. Ar ítara operation íba solaiyé de eçe háñttan háñse háñse gór duar building wagera mazé zaiyóre zaga zagar mazé duandara solaiyé. Zinor mazé niki total 40 uggúa háñse háñse baade ista maincóre check goijjé document wagera. Ítara zin niki gair kanuni luwat faiyé de endilla 17 zon háñse háñse maincóre giraftar goijjé hoór. Ítarar boic óilde 17 bosórottú dóra dóri 39 bosóror dormiyanor mazé. Toi dec manúic ínor mazé añárar Myanmaror asé, Bangladecor asé, dui decor manúic sirif, buijjó niya? Toi ítara Malaysiar mazé zaga baza mazé ham wagera gorédde document sára. Toi ar hon hon zagar mazé dóijje de íno eçe dóri óre hoiyé de asé, kessú manúic dóijje de ziyán niki Terangganor mazé Kampung Belukar Jambu hoiyóre asé de asé, endilla ekkán building-or mazé dui tala banédde eçe dóijje. Ar kessú ziyán niki Kampung Jambu hoiyóre asé, yíanor mazé endilla ekkán gór banédde endilla zagar mazé kessú dóijje. Yar baade ziyán niki Kampung Alor hoiyóre asé de asé, yíanor mazé kessú dóijje de asé, mane gór duar banédde zagar mazé, buijjó niya? Yar baade endilla aró oinno oinno hokkán zagar mazé ítara hoçé hodún hodún dóijje de detail-or sáñte hoiyé de asé bái enol. Ín zodi bekkún hoiddé hoilé lamba ói zaibo, añí barit gorí buzái di. Toi ítara bekkúnore dóri óre ziyán niki Deputy Immigration Ajil hoiyóre asé, Terengganu yíanor mazé loi giyé goi, kanuni karwai gorá zaibo de ítarar uore. Document sára táker ham gorédde Malaysiar mazé yían loi en hoiyóre lekké wa. Toi dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Pahang asé de asé, Pahangor immigration-or torfóttu nelai de endilla hóbor. Soledde September macór 23 tarík adde 24 tarík, yáni goto háli adde aziya dui din hañsé hañsé Terengganor, sorry, Pahangor immigration-or torfóttu kessú operation solaiyé. Endilla binna 8 wattu dóra dóri óre, endilla ar kessú dinor 12 wattu dóra dóri 12:30 baze foijjonto endilla, mane goto háli adde aziya eriya. Te ítara ziyán niki operation solaiyé de asé, yían óilde ziyán niki daira Kuantan asé, Pahangor eriya. En e quarantine or endilla kessú zagar mazé manúic ókkole ham horos goré de, gór duar banai de endilla, ar kessú duandara bisa kina goré de endilla, ar kessú manúic ókkole ahaza goré de endilla zaga baza mazé, táke de zagar mazé. Toi endilla awam pablik ókkolor torfóttun complain wagaira zanaiyé inor babote, etolla buli ore immigration or torfóttun zaiyóre operation solai de zaga inot. Ítara asol mazé operation solai baade beca beci cót cót manúic ókkolore sek goijjé de asé. Te gair kanuni lot fai de endilla 38 hañsé hañsé manúic giraftar goijjé en hoiyé. Te zinor mazé dhoilla bodhoilla decór miyaiya zuaiya asé, buijjó niya? Ar ítarare dóra giyé de, ítarattú document nai de, yíanolla buli ore ítarare mane ki, dóijje de, ar document sára ham gorer táke de, yían loire ítarare dóijje de, en hoire lekké ba. Te ítarar babote eçe aró lamba gori lekké de asé, te añí bari gori ore buzai di. Yar baade bái enal aró oinno oinno zagar aró kessú hóbora hóbori asé, ín añí lamba no gori bari bari gori ore buzai di. Foila cúrut onora ziyán dekór, yían óilde Malaysiar Negeri Kedah, ziyán niki Daira Kuala Muda hoiyóre asé de asé, yíanor mazé goto foóru boriya, buijjó né, September macór 22 tarikor din ekkán zagar mazé zaiyóre, endilla 22 hañsé hañsé, sorry, 21 hañsé hañsé 42 maincóre sek gori baade 15 zon maincóre ítara giraftar goijjé en hoiyóre eçe hóboror mazé lekké. 15 zon ziín niki manúic dóijje de asé, ín zaga bazar mazé ham horos goré de táke de dhoilla bodhoilla endilla manúic ókkol, zinor mazé añára decót asé document sára. Yar baade arekkán diyam de dekóra, yían óilde Malaysiar Kedah ziyán niki Daira Kubang Pasu hoiyóre asé de asé, yíanor mazé endilla 17 zon hañsé hañsé maincóre endilla duandarar mazé ham horos goré de, endilla mal samana, endilla totor hari dhoilla bodhoilla uain kinto giyé de endilla manúic 17 zonore sek gori baade document sára lot fai de endilla 15 zonore giraftar goijjé en hoiyóre lekké. Aró oinno oinno zagar aró kessú hóbor asé bái, enal añí yíanore durma céc gori dir, háira cúru buzí.